Honorable Chairperson and members, standing before you is Mr. Wilson Chima, head driver in the office of the Vice President. Thank you. Bwana Chima, takulandirani mpando umenewo kozokhala ndithu. Ndikhulupirira mwambo wathu mufuna tiyankhule chiyankhulo cha mtundu wanji, chichewa kapena chizungu. Mudinye maiki tawuzani maonese mukafuna kulankhula. Chichewa kapena chizungu? Chichewa. Takulandirani lero kuno ku Parliament kumene mukumana ndi Ad Hoc Committee imene ikufufuza za ndege imene idagwa ku Nthungwa pa 10 June 2024 mene munali a former Vice President komanso anthu 8 ena amene adatisiya. Zokambirana zathu zili pa nsamba machezo komanso pa TV zili live. Koma tisanayambe zokambirana zathu timangofuna mudziwe kuti nyumba muno muli ndani. Member a committee imene yakafukufuka ndege ali ku right. Secretary ya Parliament ili ku left. Ndi tingopempha kuti ma introductions achitike ma members. Chair, ine ndi George Jefferson Kazipatike, phungu wa nyumba ya malamulo woyimira ado akasangadzi. Zikomo kwambiri. Chair, ine dzina langa ndine Mphatso Jones Boti, ndine phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe Mude constituency. Thank you. Chair, dzina langa ndine Felix Njawala, phungu wa nyumba ya malamulo ku Mwanza Central. Chair, ine ndi Joshua Malango, Member of Parliament, Dedza Kasina. Thank you so much, Chair. Dzina langa ndi Dairis Moses Mbengo, MP wa Kunchewu Dzozimvai constituency. Thank you. Chair, dzina langa ndine Savelo Kafafa, phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Dedza Mayani constituency. Zikomo kwambiri. Chair, kudzera mwa ino ine dzina langa ndine Dumisana Lindani, phungu wa nyumba ya malamulo kuyimirira anthu aku Zomba Thonde constituency. Zikomo kwambiri. Chair, ine dzina langa ndi James Mpunga kuchokera ku Zomba City South constituency ngati phungu wa kumeneko. Komanso mu committee ino ndine wachiwiri kwankhala mpando wa committee imene. Zikomo. Chair, dzina langa ndine Ephraim Maipopo, Parliament Secretariat. Thank you. Chair, ndine Tile Likomwa, Secretariat. Zikomo. Good morning, Chair. Patrice Nkono, Consultant Secretariat. Good morning, Chair. My name is Alfred Mangani, Parliament Secretariat. Good morning, through your Honorable Chair. My name is Annie Ganyangalazi, Parliament Secretariat. Honorable Chair, in Charles Makalani, Secretariat. Thank you. Honorable Chair, in Ndupire Polepole Ali, Parliament Secretariat. Thank you. Honorable Chairperson, in DCP Wekomwa, Parliament Secretariat. Alendo athu ine Walter Nyamirando Manda, chairman wa committee imene yakafukufuku ya ndege, komanso phungu wa ku Nsanje Southwest. Timati tikulandireni kachiwiri. Mwabwera kunoko ndi cholinga kulondoloza masamona amene munalandira kuti muzafotokoze mbali yanu imene mukuidziwa pokhala kuti munali head driver wa a former vice president. Kusanza kuti kandida kawo konse matsogolera ndino planning ya china chilichonse matsogolera ndino. Ndeti mafuna tidziwe mbali yanu za kaendedwe ka a former vice president popita ku Lilongwe komanso popita ku Mzuzu. Nde musana yankhe masamona amenewa tifuna kuti a parliament akulumbiriseni. Ndeti apemphe a parliament kuti apange administer oath. I, Wilson Chima,
do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Mr. Chima, tuthokoze cooperation yanu kuti mwalumbira, komanso tuthokoze kuti mwabwera kudzakhala nafe. Tikupemphani tsopano kuti mufotokoze ndandanda wa zimene mukuziwa. Bwalo ndi lanu tsopano. I return to submission to the Parliamentary Ad-Hoc Committee on the Chikangawa Plane Crash inquiry, Friday 19th June 2026, made by Mr. Wilson Chima, head driver, Office of the Vice President. 1. On the evening of 8th June 2024, I received a telephone call from the Deputy Director of Administration that I should alert drivers for Madam Mary Chilima, spouse to the late Vice President Dr. Saulos Chilima, may his soul rest in peace, that they will travel to Nkatabe, where Madam Chilima would attend the funeral of the late Laf Kasambala on 10th June 2024. On the evening of 9th June, I received a telephone call again from the Deputy Director of Administration that I should arrange 2 convoys for the late Vice President because Madam Chilima was no longer traveling to Nkatabe, but the late Vice President would travel by military aircraft to Mzozo and then by road to Nkatabe. Convoy to Mzuzu left on 10th June 2024 at 5 o'clock. As the late Vice President was scheduled to depart the same morning by air, so that by then he would arrive in Mzuzu, the transport would be ready on the ground. The other convoy was to take the late Vice President from his residence to the airport and also welcome him when he will be come back from Nkatabe the same day. I also left from Zuzu with the officers with other officers on the morning of 10th June 2024. West in Mzozo, I read that the aircraft that was carrying the late Vice President had returned to Lilongwe due to bad weather. After some time, the convoy that was at Mzuzu Airport left to be parked at Mzuzu Police Station, waiting further details. The OVP Security Operation Officer communicated to his colleague in Lilongwe to go to the airport and welcome the late Vice President when there was news that the aircraft had returned. What happened in Lilongwe, I was not aware since I was in Mzuzu. I heard during the day that the aircraft was missing and security officers went to search for it.
The following day, I heard that the aircraft was allocated at Ntungwa where it crashed with no survivors. I returned to Lilongwe with the officers I had traveled with to Mzuzu, waiting further details from my bosses. Sir. Tokoza chifukwa cha report yanu imene ili mwachimvekere kuti inu mudatsogola zuzu de mwina ma members ngatani mafunso koza kufusana do akasangaza. Zikomo kwambiri chair. Ndimangofuna ndidziwe kunena kuti munafotokoza mu statement yanu kuti ntchito yoyamba inali yonena imene munapatsidwa inali yoti mutenga maimele Chilima kuti magalimoto anakonzedwa kuti maimele Chilima apite ku Mzuzu. Sindodziwa kuti program imene inasintha nthawi yanji. Program ineyi inasintha nthawi ya kumadzulo monga ndanena mukatimo. Inuwe munauzidwa nthawi yanji kuti maimele Chilima apita ku maliro alafu kasambala. Chair, inaliso nthawi ya kumadzulo. Ndiye muli ku Mzuzu mwafika ndi magalimoto amene amayenera atenge vice president kupita ku Nkatabe. Uthenga onena kuti ndege yabwerera unakupezani nthawi yanji ndiponso anakuwuzani ndani kuti apapa ndege sibweranso kuno yabwerera. Chair, anandiuza ndi abwana anga administration kudzera ku security. Go, Chair. Chair, mafusanga na mana. Ikulipira nkani yao ndia straightforward. Kuti ripoti ikufotokoza ndanda wonse. Mwina mayango ina tinao fanya maripota ina amiti tinalandira ngale. Sindu kuona chifukwa choti tikhale nawo nthawi yayitali. Ndikutokoza kuti inu mukhala wayambirira kuti azanafika kamphindi kochepa. Chifukwa cha udindo mmene munali nawo komanso kumene ntchito imene munagwira tsiku limene lili. So mwina muli mawu malizira funa foso. Tatokoza kwambiri bambo Chima. Inuyo ngati driver amene mumatsogolera convoy imene mapita ku Mzuzu matiuza kuti munanyamuka nthawi ya 5 koloko. Mukumbuka kuti ku Mzuzu munafika nthawi yanji? Chair, ku Mzuzu nafika cha to 9 pa airport. Ngati nali to 9 ndeti tikuyembekeza kuti mwaenda pafupi 3.5 hours. Pamene tinamvetsedwa ndi mboni zina kuti nthawi zambiri mumaenda 3 hours. Ndi choncho? Chair, ndizoona koma chifukwa cha monga tanena kuti kunali bad weather ndesi ni mathamanga. Mukati simu mathamanga pakayendedwe ka convoy kati kuthamanga pena kuti mumaenda speed yanji ndipo tsiku limene mukayerekeza mumaenda speed ya mtundu wanji. Chair, nthawi imene sinali pa convoy koma ndinali kumbuyo kwa convoy. Kutsala ndi convoy kuti chinthu chonse imene chingachitike ine monga head driver ndimene kuti ndichipanga attend pa galimoto imene atsalira. Timasuleni bwinobwino poti ife siti kuzitsata mumatsatira convoy kapena simunali pa convoy. Chair, ndimatsatira kumbuyo mwine mwati masiyana munacho ni makilometers ambiri koma ndimayina ndizitsatira mbuyo cholinga kuti monga nanena kuti ngati galimoto ina yapanga puncture ndikhale kuti ine ndikuthandizira kuti zinthu zitheke nthawi yomweyo kuti chokepo. So mukufuna kutsimikizira ku committee ino kuti tsiku limeneli simunali mmene mmayendera nthawi zonse kayendedwe kanu kanachepa ku speed yanu chifukwa cha mmene nyengo inali. Mukutsimikiza choncho? Chair, ndizoona. As chair mafusanga namwe zikomo kwambiri. Foso labona kwambiri. Ndikulipira ano ndi matero. Azokamera zathu
Chima muli ndi mawu ena aliwonse? Chair, mawu ndilibe ambiri. Fuyeni zabwino zonse. Kale ndi wiki yopambana. Zikomo Chair. Zikomo. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.